Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Públiku atu halo investigasaun ba kauza prinsipál liga ho kazu labarik minoridade envolve iha krime. Tersa-feira, loron 28 fulan Maiu tinan ne'e, Deputadu Joaquim dos Santos Borraluli ba jornalista sira, tersa-feira ne'e, husu atu halo investigasaun ida kle'an bainhira labarik ida halo krime, nune'e bele hatene loloos kauza prinsipál husi krime ne'ebé sira komete ba. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Deputadu Joaquim dos Santos Borraluli. Ita tenke hatene, nia halo krime hodi hakarak ka, halo krime tanba ema ruma mak haruka halo krime. Se labarik halo krime hodi nia hakarak, nia inkonsiente. Tanba nia la hatene, nia hanesan halimar bá, halimar mai, halo krime. Mas krime ida hanesan ne'e foin ita rona iha jornál, ne'e organizadu. Pergunta ba públiku mak ne'e. Oinsá mak labarik ki'ikoan sira-ne'e bele halo krime organizadu? Atu buka resposta ba kauza ba labarik ki'ik sira halo krime ne'e, polísia ho Ministériu Públiku tenke investiga to'o ne'e. Tenke ser ema boot ruma iha labarik sira-ne'e to'ok. Porque labarik ki'ikoan la tuur-tuur ba hanoin halo krime ida boot. Ne'ebé ha'u dezafia Ministériu Públiku ho polísia sira atu investiga kauza prinsipál kona-ba labarik ki'ikoan sira halo krime. Ne'e iha ona, ema ruma iha labarik sira-ne'e kotuk, tenke investiga. Ba kaer ema ne'ebé organiza labarik sira halo krime. Ne'e viola ita-nia sistema judisiál, viola ita-nia prinsípius konstitusionais. Se polísia sira mak la konsege investiga kauza prinsipál ba husi labarik sira halo krime ne'e, polísia sira-nia kompeténsia ne'e duvidozu. I Ministériu Públiku tenke garante katak autoriza prosesu ba investigasaun ba autoridade polisiál ou autoridade judisiál sira para konsege investiga kauza ne'e to'o ne'e. Deputadu ne'e lamentavel ho aktu krime ne'e, labarik ho idade minoridade hasoru, no konsidera krime organizadu, tanba ne'e labele husik livre de'it, tenke halo investigasaun ida ne'ebé kle'an. Tanba nia parte deskonfia iha ema boot balun ne'ebé iha interese mak kria grupu organizadu ne'ebé envolve minoridade sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.